Ce matin, le miroir semblait fatigué lui aussi. Quelques cheveux blancs de plus, une douleur légère dans les épaules. Quand j'ai ouvert les volets, la rue faisait son bruit habituel. Le boulanger descendait ses caisses, un chien aboyait quelque part, et le café refroidissait déjà sur la table. Il fut un temps où je croyais que la vie se casserait en une seule fois. Mais non, elle enlève les choses doucement, des visages, des maisons, des étés entiers parfois. Même certaines voix finissent par devenir floues dans la mémoire. Et pourtant, je suis encore là. Après les départs, après les nuits sans sommeil, après les trains regardés partir sans personne sur le quai, je suis encore là avec mes mains un peu plus lentes et mon cœur qui hésite parfois devant les vieux souvenirs. Mais debout, encore capable d'aimer la lumière quand elle tombe sur les fenêtres en fin d'après-midi. Encore capable d'écouter une chanson et de sentir quelque chose bouger à l'intérieur. C'est peut-être ça, vieillir. Non pas devenir triste, mais apprendre que survivre aussi peut être une forme de grâce. Alors aujourd'hui, je mets mon vieux manteau, j'ouvre la porte et je marche un peu plus lentement qu'avant. Mais je marche encore, je suis encore là. Les verres brillaient encore sous les lampes du vieux dancing. Quelqu'un riait près du bar, le pianiste accordait la nuit. Tu portais cette robe sombre que le vent faisait bouger, comme une ombre élégante dans la fumée légère de février. Et puis la musique a commencé doucement, comme les choses qui savent déjà finir. La dernière valse dans le silence des regards, nos mains encore ensemble, quelques minutes avant le départ. Les couples tournaient lentement sous les plafonds fatigués. Le parquet chantait sous nos pas comme un vieux bateau oublié. Tu ne parlais presque plus, mais ton sourire disait tout. Il y avait dans tes yeux cette tristesse calme des fins d'août. Dehors la pluie sur Paris faisait trembler les réverbères, et l'accordéon derrière nous semblait pleurer dans l'air. On croyait avoir le temps, toujours un peu plus de temps. La dernière valse et le monde devenu flou, comme si la nuit entière
respirait autour de nous. Le pianiste a baissé les yeux quand la chanson s'est arrêtée. Personne n'a applaudi tout de suite, comme si personne n'osait bouger. Tu as remis lentement ton manteau près de la porte entr'ouverte, et moi je regardais nos verres et les roses déjà mortes. Depuis certains soirs de pluie, quand les vieux hôtels rallument leur lumière, je crois entendre encore le bruit de nos pas sur le parquet. La dernière valse, avant que l'amour devienne souvenir. Le soir tombe sur la ville comme un manteau un peu trop grand. Les cafés rangent leurs chaises et les journaux parlent du vent. Je marche lentement près de la Seine, sous les lumières de novembre, et sans savoir pourquoi ce soir ton visage revient me prendre. Il suffit d'une vieille chanson, d'un parfum dans le métro, pour que les années disparaissent comme la fumée sous les réverbères jaunes. On dit que le temps efface tout, les douleurs et les regrets, mais certains êtres dans une vie restent plus longtemps que les saisons passées. Tu me manques encore, comme certaines pluies d'été qui reviennent sans prévenir sur les fenêtres du passé. Les années ont blanchi mes mains, ralenti un peu ma voix, mais au fond de mon cœur fatigué, tu es toujours là. Tu me manques encore, et le manque ne vieillit pas. Le vieux cinéma de la rue Claire a fermé depuis longtemps, et les amoureux sur les terrasses ont maintenant les cheveux blancs. Moi aussi j'ai changé sans doute, le miroir me le dit parfois, mais quand je pense à toi le soir, je redeviens celui d'autrefois. Celui qui courait sous la pluie pour te retrouver à minuit, comme si aimer suffisait encore à retenir toute une vie. Peut-être que certains amours ne demandent jamais à partir, ils restent assis dans le silence comme une chanson qui refuse de finir. Tu me manques encore dans les matins silencieux, dans les trains qui quittent la gare et les vieux airs mélancolieux. Et même si le monde continue de tourner loin de nous deux, il reste au fond de ma mémoire un printemps oublié dans tes yeux. Tu me manques encore, comme le soleil manque à l'hiver.
Le jour entre par la fenêtre, doucement sur le parquet. Le vieux poste de radio murmure un air fatigué. Dans la cuisine encore froide, je fais couler le café. Même geste, même silence. Depuis des années, la ville s'éveille lentement sous un ciel un peu gris, et la vapeur monte doucement comme une habitude de vie. Il y a des choses minuscules qui nous tiennent sans faire de bruit, des rituels presque invisibles qui empêchent le cœur de tomber la nuit. Le café du matin et la lumière sur les murs, les journaux sur la table et les saisons qui murmurent. Je n'ai plus besoin de grand-chose pour traverser certains jours. Une tasse chaude entre les mains et un peu de calme autour. Le café du matin et la vie continue doucement. Les voisins ouvrent leurs volets, un chien aboie dans la cour. Le boulanger pose ses caisses comme il le fait toujours. Je regarde la pluie de mars glisser le long des vitres, et je pense à tous ces matins qui nous ont gardés debout sans le dire. Le temps porte beaucoup de choses, les voies, les trains, les étés, mais certains petits gestes restent comme des chansons oubliées. Peut-être que le bonheur n'a jamais fait de grands discours. Il s'assoit simplement près de nous dans le silence des vieux jours. Le café du matin et le bruit léger des cuillères, le soleil pâle sur les rideaux et l'odeur du pain dans l'air. Je vieillis un peu chaque hiver, mais certains matins, malgré tout, le monde semble encore possible. Quand le café est chaud, le café du matin, et le cœur qui tient encore. Le manteau est toujours là, accroché près de la porte depuis je ne sais plus combien d'hivers. La laine sent encore un peu la pluie et les cigarettes des vieux cafés. Il y a un bouton qui manque près du col. Tu disais toujours que je devais le recoudre. Je ne l'ai jamais fait. Dans la poche intérieure, j'ai retrouvé hier un ticket de cinéma froissé, ni 9 entr'êtres en 7-7. Un film italien dont j'ai oublié le titre. Pas toi. Le bras gauche est usé maintenant, à force de marcher les mains dans les poches, le long des quais, quand les trains partaient trop tôt le dimanche soir.
Parfois je le porte encore, même quand il ne fait pas vraiment froid, juste pour entendre le bruit familier du tissu quand je marche, comme si certaines absences faisaient encore un peu de bruit, elles aussi. Le manteau est toujours là, et certains soirs, quand la lumière tombe doucement sur la chambre, j'ai l'impression étrange que tu pourrais revenir le chercher. Alors je le laisse accroché près de la porte. Dans le tiroir du vieux bureau dorment encore quelques enveloppes écrites les nuits de pluie, quand le silence devenait trop lourd. Ton nom glissait en haut des pages, comme autrefois dans les cafés, quand les mots semblaient plus simples et les départs moins décidés. Je racontais les petits jours, les trains, les saisons, les rues, tout ce qu'on dit quand on espère être encore un peu entendu. Mais certaines lettres dans une vie ne cherchent pas vraiment de réponse, elles veulent seulement déposer ce que le cœur n'ose plus porter seul. Les lettres sans réponse, restées au fond d'un tiroir, des phrases écrites trop tard pour changer le cours des soirs. Je ne les ai jamais envoyées, et pourtant elles m'ont sauvé, comme si le simple fait d'écrire avait empêché mon cœur de se fermer. Les lettres sans réponse et le bruit de la pluie la nuit. Le papier jaunit doucement comme les photos des étés passés, et mon écriture tremble un peu plus qu'au temps où je croyais rester. Il y avait tant de choses simples que je n'ai jamais dites assez. Le parfum d'un matin de juin, la peur de te voir t'éloigner. Maintenant les cafés ferment tôt et les rues deviennent silencieuses, mais parfois je relis ces pages comme on rouvre une fenêtre ancienne. Peut-être qu'aimer longtemps, c'est apprendre à parler dans le vide, sans attendre qu'une voix revienne répondre de l'autre côté du temps. Les lettres sans réponse reposent près des vieux journaux, avec quelques fleurs séchées et des tickets de métro. Et même si personne au monde ne les lira probablement jamais, je crois qu'elles ont gardé vivant quelque chose de nous en secret. Les lettres sans réponse et l'amour qui reste après.
pluie tombait sur les pavés, sous les lumières du soir. Les vieilles fenêtres allumaient un peu d'or dans le noir. Nous marchions sans parler parfois le long des petites rues, écoutant la ville respirer comme un vieux air perdu. Ta main glissait dans la poche de mon manteau fatigué, et chaque café dans la brume semblait nous ressembler. Maintenant les trains du soir me paraissent plus lents, ou peut-être est-ce mon cœur qui regarde autrement. La rue qu'on traversait brille encore après la pluie, comme des pas restés vivants dans la mémoire de la nuit. Un accordéon quelque part, une fumée sous les toits, et moi qui cherche encore un peu ton visage dans le froid. La rue qu'on traversait me ramène encore à toi. La fleuriste ferme sa boutique sous le ciel de novembre. Le vieux cinéma du quartier a perdu ses lumières tendres. Mais certains soirs d'automne, quand le vent devient plus doux, je crois entendre ton rire entre les cafés et les roues. Le temps ne guérit pas tout, il apprend juste au cœur à porter les souvenirs avec un peu moins de douleur. Peut-être que les amours anciennes ne disparaissent jamais, elles changent simplement de place dans le silence des années. La rue qu'on traversait sous les lanternes d'été porte encore nos ombres lentes et nos printemps passés. Et malgré les saisons qui s'éloignent doucement, je marche encore quelquefois avec toi.